Bon, esei ta korekto i eigenlijk, pa bisa frankamente, den nos sektor nos un poko asombrá ku hendenan ta awor numa nan ta ripará, pasobra e notisia a bin ta kore sigur for di komienso di aña akinan. Pero kisas hendenan no a para ketu muchu na e impakto ku COVID a tin riba e disrupshon den e distributieketen, den e supply chain, i komo konsekuensia ku across the border tur kos ta bai subi na preis. I últimamente eigenlijk bo ta tin e krísis den energia, den e sektor energétiko. Gas a subi, crude oil a subi i produkshon ku karbon, dus steenkolen, a ser pone na limitashon pa motibu di dus medio ambiente. Esei tur ta pone ku, ja, gastu di produkshon ta subi, i mi ta papiando di kerstboom te ku chip pa outo te ku kos di hunga pa mucha. Pues Pasku awor aki nos ta bai ripará ku hopi kos no por haña pasobra simplemente no por a produsí nan. Si por haña nan, ta na preisnan barbaramente haltu. Si no ta tin pandemia di COVID, nos lo no haña nos den e situashon ku nos ta den awor aki. E parti di e krísis energétiko sí lo a surgi pasobra preis di gas i preis di crude oil ta mará na otro aspektonan. Por ehemplo, si bo tin un winter hopi pisá, di mes e demanda pa gas ta subi i pues e preis tambe. Dus, pero pa por lo demas lo bo ta tin un disrupshon den e supply chain. Dus nos por bisa ku echt COVID-19 tabata i ta e, ban bisa, e faktor kulpabel den esaki.